Karbi TV a-news along birta kelang do-an aphan neli Dengmir Killingpi ahin pen kardom pajir-iklo. Birta do-an angton pen arjusinang. Rat chari asong atum kaike ta methang ajakong kachaharjak lake kilik nangle podokdok apor ahut anchot. Lasonsi kedamtang Arkoi niphai 22 arni All Party Hills Leader Conference rat chari asong atum jakong horang kachaharjakji aphan pura Balipathar Dilaujan along APHLC asai hem kimi kangpu asai dengpo. Kedamtang Arkoi niphai 22 arni adap porphai 11:30 malom Balipathar Dilaujan National Highway 39 ari along All Party Hills Leader Conference mate APHLC asai hem kimi kekim kerang patangponlo. Bangso ahem kachetongdun aluhi sarpo APHLC maiphu J I Kathar arideng pen ingpupon. Nelitum APHLC asong atum India along kachepa-okdun pen birta kelongbom lake non amat Karbi Anglong abangke APHLC asong atum abangsi jakong kethenei asong, lasi nanglitum asong pen le thurnoi pusi nangpubom. Lapen non hejong Rahul Gandhi pen kachingki atum sitame lapusonsi nangkipudun puta J I Kathar pen ningjepon. Tangtang nei nangtum le thurnon pusi kipu. Non amat ke. Ako mo aphi ta lasi ningjepo. Atum ihet ta lasi. Rahul Gandhi pen kachingki ahut ta neliphansi, second ke neliphansi nanghanglo. Nangchingki tha. Theklong ke nanglitum na mobile phone along theklongle netum ingni phrong te chingki banghini. La banghini chingki ke ako ta netum arjap phrong ta ako chingkilang. Hala abang ke, hala ta klanglo bo di. Banghini arjap phrong ta ako chingkilang. Rahul Gandhi pen ta. Ta Rahul Gandhi pen chingkilo, alangli dokok apot haipo pule ili kamatha nangji kali. Pirthe ke hedi. Recho aphan, komatne aphan kachikisi chokpo pu alam kali. Emethangsi pangtang nai. Lato ke. Dai. Lasi, to pu-ik tha. Lapen la, non malom la rat atum akamanghu asonsi do la nanglitum APHLC Central Committee along spokesperson akehai Angtong Ingti Kathar atum long walk kedam aputhak kachetonte lapuson rat atum akamanghu dokok labangso aputhak than paklar ma? Nelitum ke peklarbomlo. Peklarbomlo. APHLC muhet ta ningjelo. Party pulote, party kapangtangji pulo tangte, halaso party along nephan nangparchohur nangji. Nangparchohur nangji, ne ingtang nei nangji, ne men klangdong nei pu ilitum chematha no. Party along pulote kadokave ta chehoman pensi emen do nangji pusi kamatha nangji. Amen kedoji ta, itum party pilo, APHLC, ingtangpik labangsi keklem nangji. Ne Inglong aso hijat jasemet rengma pen Karbi akhei angbong kapacharvo lake Assam sorkar agent atumsi keklem. Bangso along RSS lapen Bongo Sena atum ta kacherapdun do. Athe latum Karbi Anglong alongle kacherai-etji abidi si keklem. Laso ajoksi inglong aso akhei hejan angbong kapacharvo asai keklem puta ningjeponthu. Laso alam ning oi alam, athema ilitum khei angbong, inglong akhei atum ke ong-epik khangjang. Laso angbong jongsi rengma pen Karbi pen kachelang un-e pu pirthe ha kecheng pen avepinlang. Seta non ke kapadokok su 2013 aningkan pen lo la kapadok. La kapadok ke jok ta kali, lake Assam government police agent, Assam government agency atumsi lake keklem. Police atumsi keklem, lapen la along Bongo Sena atum do, lapen RSS atum do. La RSS Bongo Sena atum ke, ilitum tribal atum alongle an kacherai